I zdravo svima i dobrodošli na kanal Kuvaj sa Cakom. Danas pravimo postne ružice sa džemom. Sve što nam je potrebno jeste 250 ml piva, oko 200 ml ulja, jedan vanilin šećer, jedna kesica praška za pecivo i oko pola kilograma, odnosno 500 grama brašna, da se zamesi jedno testo, nakon čega formiramo ružice, što ću vam pokazati u nastavku videa. Vi nastavite da gledate. I evo, prošlo je nekih 10 minuta, testo odstajalo i sad formiramo ružice. Uzimamo malu lopticu i kao što vidite na snimku, od dlan je razvaljate da bude što tanja. I stavljate na sredini jednu kašičicu džema po vašoj želji. Ja sam u ovom slučaju stavila džem od šljiva, može bilo koji. I samo je zatvorite sa svih strana, bukvalno se dobije oblik ružice, što ćete i vidjeti sad. I isto tako radimo sve dok ne utrošimo svo testo, znači svaku ružicu od dlan, na sredinu džem i zatvorimo je. Kad sve završimo, stavimo ih da se peku neki 15 minuta dok ne dobiju onako zlatnu boju. Vidjet ćete već na kraju. Reći ću vam tačno koliko sam ih ja konkretno pekla. Od ove količine testa dobija se pun pleh, onaj veći za ružice. I evo, ružice su gotove. Pekla sam ih nekih 15 minuta na 250 stepeni dok nisam vidjela da su dobile ovako lepu zlatnu boju. I sad svaku ružicu uvaljam u prah šećer. I to je to. Vi obavezno isprobajte ovaj recept. Pišite u komentarima kako vam se sviđa, lajkujte video, pretplatite se na moj kanal kako bi gledali sve moje naredne videe. I pišite šta biste to htjeli, možda da vam snimam sljedeće. I to je to, vidimo se uskoro s novim videom. Ćao!